Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim fi ayatin ukhra qul inzuru madza fis samawati wal ard. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tafakkur sa'atin khairun min ibadati sanah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khamsatu asya tuhbitus saum al-kizbu wal ghibatu wan namimah ila akhir hadis. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atsy. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin, amma ba'd. Yang ulun hormati dan ulun muliakan seluruh jamaah salat subuh dan tausiah pada pagi hari ini atau pada subuh hari ini, yang ulun hormati dan sangat ulun muliakan. Alhamdulillah, ucapan puji dan syukur marilah kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita bersama, sehingga dapatlah pada subuh ini kita berkumpul di tempat yang mulia ini, yaitu melaksanakan salat subuh berjamaah dan dengan dilanjutkan dengan tausiah subuh. Kemudian salawat dan salam mudah-mudahan tidak henti-hentinya selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan para tabi'in dan para tabi'at tabi'in ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Di pagi hari ini ulun tidak lupa mengingatkan kepada sampian barataan, hendaklah kita berada di masjid ini jangan sampai kita kelupaan, yaitu niat i'tikaf di dalam ini masjid yang bunyinya nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Artinya di dalam hati kita, aku sengaja melaksanakan i'tikaf di dalam ini masjid sunat karena Allah Ta'ala, karena yaitu amal itu bin niat. Kata Nabi, innamal a'malu bin niat, semuanya amal itu hendaknya dengan niat. Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita pada subuh hari ini, kita dikumpulkan
oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya nanti, yaitu bersama bersama pimpinan kita, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita kada ada yang tertinggal nantinya, kecuali dihimpunkan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati dan ulun muliakan, pada subuh hari ini, subuh pertama karena giliran ulun di sini, ulun membicarakan pada subuh hari ini yaitu masalah tafakkur. Kenapa singkat saja nih? Tafakkur itu bahasa Arab. Bahasa kitanya yaitu selalu memikirkan. Selalu hati-hati memikirkan. Kalau di dalam orang di dalam pondok itu adalah isim masdar nih. Tafakkara ya tafakkaru tafakkuran. Jadi tafakkur, memikirkan segala sesuatu. Tafakkur ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam tasawuf itu adalah kita bertafakkur. Dengan tafakkur, ini ulun singkat saja nih, yaitu membicarakan tafakkur sekira mudah pian itu ke rumah, utamanya bibinian masih ditakuni orang, napa pembacaan tadi jar di masjidin napa masalah napa, ada tahu juga jasidin aku, cuma imbah mendengarkan yang sudah jasidin. Nah jadi sekira kawa membawa bulik, yaitu kita bicarakan subuh hari ini adalah masalah tafakkur. Tafakkur ini diperintahkan oleh agama kita. Agama Islam memerintahkan bertafakkur. Tafakkur ini ujar kita merenungkan tanda-tanda kebesaran Allah. Merenungkan tanda-tanda kebesaran Allah dimanapun kita berada, pada saat manapun kita berada. Nah banyak tuan guru masih membawa anak buahnya ke tempat rekreasi. Sekira-kira napa amun di tempat rekreasi itu, sekira kawa memikirkan keindahan alam, keindahan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, nang kada kawa dijangkau oleh manusia. Nah merenungi kebesaran Allah. Kita di dalam sarianan samalaman ini disuruh bertafakkur ini, baik siang maupun malam, atau pada jam berapapun kita disuruh melaksanakan tafakkur. Tapi di dalam kitab ini yang Abdullah bin Alwi Al-Haddad ini, ujar sidin yang paling baik bertafakur itu adalah pada malam hari. Pada malam nang sunyi, ujar sidin bertafakur ini. Bertafakur pada malam nang saat nang sunyi senyap itu. Lebih tajam ujar sidin untuk membersihkan diri kita. Ini pendapat Abdullah Alwi Al-Haddad ini. Bahkan Nabi sudah mengatakan, ujar Nabi, tafakkur sa'atin khairun min ibadati sanatin. Ini hadis Nabi. Ujar Nabi, tafakkur sesaat. Ada mengatakan tafakkur sejam, ujar sa'ah itu sejam, ada mengatakan. Tapi ada mengatakan tafakkur sa'atin, bertafakur sesaat, ujar kita satu mat, khairun min ibadati sanatin, lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Beribadah tafakur 1 mat lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Nah ini adalah hadis sahih ini yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Ada lagi hadis yang diriwayatkan oleh imam lain, tapi di situ ada mengatakan
Nang riwayat imam nang lain itu adalah dhaif hadisnya. Bunyinya ada berbeda hujungnya. Tafakkur sa'atin khairun min ibadati sittina sanatan. Nah, sittina itu Bang, kalau hadis nang sahih ibadati sanatin, ibadah 1 tahun. Tapi kalau hadis riwayat nang lain yaitu tafakur sesaat atau sejam lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Nah, ini riwayat imam nang lain. Rupanya hadisnya ini dikatakan oleh imam itu adalah ada hadis dhaif. Tapi kalau untuk meningkatkan amaliyah, bagus saja diamalkan. Nah, untuk diambil hujjah kada kawaam itu harus hadis sahih makanya. Nah, jadi satu riwayat adalah sama tafakur sesaat sejam itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Ini banyak benar nih. Tapi nang sahih hadisnya itu adalah tafakkur sa'atin khairun min ibadati sanatin. Tafakkur tafakkur sejam lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Maka ibadah 1 tahun itu siang puasa, malam tahajud, siang puasa, malam tahajud. Sangguplah kita kayak itu tuh. Nah, hanya dengan tafakur sebentar nilainya sama dengan yaitu ibadah 1 tahun. Jadi bagus benar kita amalkan tafakur ini. Tafakur ini kalau kita lihat tafakur itu ada 6 macam. Ulun sebutkan sampai ke 6-nya dahulu nah. Yang pertama tafakur tentang kurnia Allah. Ujar kita memikirkan tentang nikmat Allah semacam. Yang kedua tafakur tentang kelalaian diri. Nah, yang kedua ni yaitu tafakur memikirkan tentang kelalaian diri kita, baik mengerjakan yang diperintah maupun yang meninggalkan larangan. Yang ketiga yaitu tafakur tentang luasnya ilmu Allah. Ilmu Allah ini sangat luas dipikirkan juga oleh kita. Yang keempat tafakur itu tentang kepanaan kehidupan di dunia ini. Bahwasanya di dunia ini hidup hanya sementara, dipikirkan juga, ditafakurkan juga. Yang kelima yaitu tafakur tentang maut atau kematian. Nah, kemudian yang keenam yaitu tafakur tentang akhlak dan amal. Nah, ulun membicarakan mudah-mudahan malam ini 2 macam ulun membicarakan malam ini karena kita waktunya yaitu kada lewas bang nih. Bila sampai isyraq kita ampihan. Mudah-mudahan 2 macam barang malam ini subuh ini kita bicarakan. Yang pertama tadi tafakur tentang kurnia Allah. Tentang nikmat-nikmat pemberian Allah itu dipikirkan ujar oleh ahli tasawuf. Jangan sampai kada kita pikirkan karena kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Qul zuru madza fis samawati wal ard." Katakanlah wahai Muhammad, ujar Allah Subhanahu wa taala, "Unzuru, pandang oleh kamu, pikirkan oleh kamu, madza fis samawati wal ard, apa-apa nang ada di langit dan apa-apa nang di bumi." Kita pikirkan apa-apa kurnia Allah. Allah memberikan nikmat kepada kita. Nang di bumi kita diberikan, yaitu di bumi ini beberapa pulau, ribuan pulau dihuni oleh manusia setiap pulau itu, dan diberikan kurnia oleh Allah yaitu nikmat untuk makan dan minum kita, untuk kehidupan kita di dunia ini. Napa tidak di bumi dipikirkan ujar Sidin. Kemudian nang di langit juga
Nang terabang ni di langit, ada jauh-jauh kita pikirkan juga. Nang seperti yaitu pesawat. Kalau pesawat itu besi nih, bisa terbang. Besi bisa terbang, isinya nang sampai 350. Ada kalau pesawat Saudi itu nang tingkat 2 itu sampai 460. Maka kalau kita hitung beratnya itu, kalau dianggap kita maisi orang nang anggaplah 350 orang, kita isi yaitu napa manusia 350 kali 50 aja sekong orang berapa ton. Kemudian barangnya pulang, anggaplah 30 sekong orang membawa barang kali aja 350 berapa ton ya. Kemudian membawa minyaknya, membawa pesawatnya, terbang bisa. Kenapa? Karena kekuasaan Allah. Allah menunjuk para pemikir-pemikir untuk membuat pesawat, tapi pesawat itu kada mutlak yaitu bisa terbang kalau kada dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak aja kalau pesawat nang helikopter gena nang taringan to gugur karena kada dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala terbang. Nah, itu ujar Allah Subhanahu wa taala, pikirakan nangka itu kekuasaan Allah. Nah, hampir kita amun kita nang orang Jawa nih kada kawa memikirkan kehebatannya itu. Nah, pemikir-pemikir nama ulah pesawat itu. Tapi itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Pikirkan ujar Allah, unzuru ma fis samawati wal ard, pandang, pikirkan oleh kamu. Maka dibawa dengan waw jamaah, jamak tuh. Kita beretaan, unzuru ma fis samawati wal ard, pikirkan, pandang oleh kamu apa-apa nang di langit dan di bumi. Kemudian ujar Allah Subhanahu wa taala, kalau sudah memikirkan nang ada di langit dan di bumi itu, Allah berfirman juga dalam Al-Azzariyat. Dalam Az-Zariyat itu, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Di bumi itu ujar Allah banyak tanda-tanda kekuasaan Allah itu bagi orang yang yakin, dan pada diri kamu pun apala tubsirun, apakah kada memandang ujar Allah di dalam diri kamu tuh sudah banyak tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Napa di dalam diri kita seperti kita telaah aja, bulu aja, rambut, bulu hidung, bulu mata, bulu kaning, bulu dan sebagainya. Nah, berpanjang, tapi ada juga yang kada berpanjang. Tuhan menjadikan setiap bulu tuh, tapi ada mengatakan setiap bulu tuh berpanjang terus sejarah. Tapi ada yang ada berpanjang. Kenapa? Seperti kaning, bulu kaning lah, bulu mata seandainya berpanjang, banyak begabis betukup muha mau lawan bulu. Tapi ini kada. Kenapa? Allah mengaturkan sudah. Hanya bulu kepala, rambut nang di atas nih, napa berpanjang. Kemudian sisingot bisa berpanjang, bulu mata, bulu kaning kada berpanjang, imbah tumbuh sampai batasnya stop, kada berpanjang lagi. Jadi Tuhan menjadikan memang hebat. Seperti mana juga Allah menjadikan mata ini kawa berkidip, imbah membuka seorang, menutup seorang. Nikmat Allah begitu besar. Tapi kalau sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, semacam pun di mata dicabut oleh Allah nikmat itu. Napa? Hendak membuka bisa bertungkat. Ulun ada menemui manusia siden
Kada Tuhan lagi bila hendak melihat dibuka siden, gena akan siden dipecek siden, bila hendak kada melihat lagi lapas siden tak tutup. Ada orang kayak itu, nikmat di mata sudah dicabut oleh Allah. Nah, kita nang masih normal ini hendaknya banyak-banyak bersyukur nang Allah berikan nikmat kepada diri kita. Di dalam diri kita ni sangat banyak nikmat-nikmat Allah nang diberikan kepada kita. Syukuri itu. Tapi ujar Tuhan, bila kita mensyukuri, insyaallah ditambah nikmat itu. Bila kita mensyukuri nikmat, napa dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu bersyukur atas nikmatku, niscaya akan kutambah, dan apabila kamu kufur, awas nikmatku ujar Allah nantinya. Awas azabku nantinya ujar Allah. Bisa juga nantinya dicabut. Nah, selama kita di dalam diri kita sehat, bugar, kawa, berjalan, mendatangi, menuntut ilmu, dapat melaksanakan berjamaah, gunakan nikmat itu untuk beribadah sebagai bukti kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, semacam itu saja ulun masalah kurnia Allah. Pikirkan, tafakurakan kurnia Allah ini. Satu. Kemudian yang kedua, tafakur, yaitu tentang kelalaian diri. Ujar Allah Subhanahu wa taala, pikirkan juga nih tentang kelalaian diri. Kelalaian diri kita tuh di mana? Kelalaian diri kita tentang melaksanakan ibadah yang diperintahkan Allah. Kemudian pikirkan juga kelalaian diri kita tentang, yaitu tentang meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Tafakur itu yaitu tentang kelalaian diri kita. Maka kelalaian diri kita ini utamanya dalam melaksanakan perintah agama. Di dalam kelalaian melaksanakan perintah agama, napa kita ni banyak pulir menuntut ilmu. Padahal menuntut ilmu itu wajib dari nang seumur hidup. Habis sudah. Menuntut ilmu seumur hidup itu wajib. Napa arti wajib? Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Diberi pahala atas orang yang memperbuatnya dan disiksa atas orang yang meninggalkannya. Nah, menuntut ilmu itu wajib. Dan kita bila mau menuntut ilmu itu, disitulah tanda ujar Allah, yaitu tanda-tanda kita ada kebaikan. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa-siapa yang dikehendaki Allah kebaikan, yufaqihu fiddin, yaitu niscaya mau memahami tentang agama. Nah, syukur ni ada yang di dalam masjid ini mau berdataan memahami tentang agama ini. Nah, mengerjakan nang diperintah. Maka kita nang diperintah seperti juga melaksanakan sembahyang. Kada tak pikir lagi, banyak nang kada tak pikirakan. Kita melaksanakan ibadah sembahyang ini, banyak nang kada tak pikirakan nang kita laksanakan. Napa? Kada menuruti syarat dan rukun. Seperti sembahyang, nang kada jauh-jauh umpamaannya nah. Sembahyang kita ada di dalam sembahyang itu syarat dan ada juga rukun. Rukun sembahyang ada 13 perkara, ujar hafal berataan di SD sudah hafal. Nah, kemudian yang 13 perkara itu tak bagi pulang kepada 3. Yang pertama rukun kalbi, yang kedua rukun kauli, yang ketiga rukun fi'li. Amun tahurup ada bapak nyambat.
Rukun kalbi adalah pertama itu takbiratul ihram. Di sini banyak kita nang lalai di dalam kelalaian kita, yaitu di dalam ibadah. Kada sesuai dengan rukun nang ada itu. Maka ngaran takbiratul ihram itu ialah mulai alif Allah sampai ra akbar. Jadi takbiratul ihram itu Allahu akbar. Mulai alif Allah sampai ra akbar. Ini adalah rukun qauli. Rukun qauli. Kemudian rukun qauli ini banyak nang sembahyang itu malah jadi imam. Nih ulun banyak mendengarkan jadi imam. Allah bar kadeda barnya. Allah mana barnya kadeda. Maka orangnya indah potongan harat bang tapinya. Han takbiratul ihram. Takbiratul ihram tuh rukun qauli. Allahu akbar. Dari alif Allah sampai ra akbar itu didengar oleh telinga. Bila kada didengar oleh telinga, kada sah takbirnya. Ini ulun mau ulangi nungguhan guru tadahulu aja lah. Tapi guru nang tadahulu rukun qauli itu menyampaikan didengar oleh telinga dengan keadaan normal aja. Dintu aja ini ulun bulikakan. Jadi takbiratul ihram rukun qauli harus didengar oleh telinga kita di dalam waktu normal. Amun inya pahin beguruh bang, muter tak di muka masjid, mengguruh saling guruhan, kada mendengar lagi kita bebacaan. Nah itu kada apa-apa, tapi dengan kadar mendengar telinga kita. Maka dengaran rukun qauli itu didengar oleh telinga, yaitu ada bahuruf bersuara, ada hurufnya, ada suaranya. Nah banyak nih, ulun kada memadahkan siapa-siapa, tapi kenyataannya banyak, yaitu Allah. Ngertiin saja. Ada juga Allahu ranai. Sawat di bawah mic kada mendengar, apalagi ampun diri. Kada tahu ucap. Rupanya di hati barnya itu. Allahu di hati barnya. Kada sah itu. Karena rukun qauli. Ini ulun ingatakan benar nih, rukun qauli itu harus didengar oleh telinga. Maka rukun qauli ini ada 5 kalau nih. Nang harus bacaan itu didengar oleh telinga kita seorang. Napa? Nang pertama takbiratul ihram. Bilanya salah ulun nyambat sarah guru dinta ayah. Nang pertama takbiratul ihram, nang kedua membaca Fatihah, nang ketiga membaca tasyahud akhir, nang keempat membaca salawat, nang kelima membaca salam. Makanya di dalam kitab Melayu itu cari aja membaca aja. Membaca takbiratul ihram, membaca Fatihah, membaca tasyahud akhir, membaca salawat dan membaca salam. Makanya di situ membaca. Amun kada berbunyi, kada membaca ngarannya. Makanya guru-guru tadahulu dah harus babunyi ujasiden. Dan itu aja. Ini ulang saya kira nahap benarnya. Jadi nang 5 macam rukun qauli jangan sampai kada mendengar telinga kita pada saat normal. Amunnya masa guruh, hujan ari sing mengguruh, nah dengan kadar kayak apa nang kadar mendengar telinga kita seperti itu membacanya. Membaca Fatihah, membaca tasyahud. Tasyahud itu mulai at-tahiyatul sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tasyahud tuh.
Kemudian salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu salawat. Nah, kemudian salam. Maka nang kaya itu tuh jangan sampai kada didengar oleh telinga kita. Dan salamnya pang kaya itu juga. Terus salam itu adalah rukun kauli juga. Assalamualaikum. Nah, ingat kumnya tuh barang nang didengar oleh telinga. Tapi hati-hati juga nih. Nang banyak salam ini kayak diperimih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kadada tasdidnya. Maka rukun kauli harus memelihara huruf, baris, dan tasdid. Itu persyaratannya membaca rukun kauli itu. Kadada tasdidnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Asa kadada sabdunya, tasdidnya, menurang bari sabdu lah. Tasdidnya itu kadada semestinya assalamualaikum. Dan assalamu betasdid. Nih banyak kita lalai di sini. Maka tuh rukun tuh. Ingat kum tuh habis rukun tuh. Assalamualaikum. Bila kum sudah habis tuh rukun kauli. Kemudian salawat rukun kauli juga. Kemudian diperinting oleh kita, kada didengar oleh telinga. Tahayat itu. Nah, kadang-kadang rukun kauli ini napa hati aja membaca. Hati wastu membaca. Maka dibaca nih tuh. Makanya dalam kitab Melayu membaca di taras. Di dalam kitab dalam kitab Melayu itu Iqra disuruh baca terus kan? Iqra'ul Fatihah aja, baca oleh kamu akan Fatihah. Kan kadada nang Iqra'ul Fatihah bil qalbi dengan hati kadada itu. Di dalam kitab fikih itu ni ulun saya empangakan nih ke fikih nih. Nah, ini nang harus hati-hati kita, yaitu masalah rukun sembahyang. Maka bila rukun sembahyang ini tak tinggal, bila kada tak baca sama yang tak tinggal, bila tak tinggal kada sah sembahyang kita. Nah, jadi kita harus hati-hati di dalam sembahyang nang rukun ini. Amun masalah sunat ayuha dibawa oleh pian atau kada dibawa. Contohnya misalnya Assalamualaikum warahmatullahi, umpamanya dibawa wabarakatuh ujar. Nah, di mana ada membaca, mendengar di sembahyang fardu kifayah ada misalnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ujar orang. Ayuha ada aja dalilnya itu di dalam kitab Fathul Mu'in. Disunatkan di situ menyebutkan disunatkan menambahi wabarakatuh ujar. Dalam sembahyang fardu kifayah tapinya sembahyang orang mati nih. Nah, di dalam sembahyang jangan nang abdal itu dalam kitab dalam sembahyang dalam kitab Fathul Mu'in itu adalah nang kada dibuat wabarakatuhnya. Assalamualaikum warahmatullahi, ingat situ aja. Nah, jadi kita di dalam rukun sembahyang harus hati-hati. Itu rukun adalah kauli. Rukun fi'li di situ ada persyaratannya adalah yaitu dengan kasat. Ruku itu i'tidal sujud dengan ada kasat di hati pada kita hendak sujud. Kadang-kadang kita tabawa Allahu Akbar, taumpat ya Allahu Akbar. Kadada kasat nang niat kita untuk ruku dan sujud itu. Maka persyaratannya adalah yaitu dengan kasat. Aneh, tidak ada kasat itu. Di dalam kitab Melayu kan ada sudah itu disebutkan dalam kada kitab Arab tuh, kitab Melayu sudah disebutkan yaitu dengan kasat ujar.
ngapa rukun fi'li itu. Jangan sambil lalu aja. Nah, ini adalah kelalaian kita, harus kita pikirkan, kita tafakurakan di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih dikit lagi lah. Kemudian masalah larangan. Nang larangan ini kita pikirkan juga. Ditafakurakan larangan-larangan nang kita kerjakan nih. Kadang-kadang kita nang dilarang tuh kada dipikirkan tahu gawi. Napa tahu gawi? Seperti di dalam bulan Ramadan ini, napa nih ibadah? Dalam bulan Ramadan ujar Nabi, khamsatu asya tuhbitus saumu, al-kizbu wal ghibah wan namimah wal yamin, dan ila akhir hadis. Ujar Nabi 5 macam tuhbitus saum ay tubtilus saum. Kalau terjemahnya tuhbitu itu di dalam kitab di dalam kitab Durratun Nasihin yaitu tubtilus saum, yaitu membatalkan pahala puasa. 5 macam nang membatalkan puasa, pahala puasa, yaitu pertama al-kizbu, pertama yaitu berdusta. Nah, jadi kita di dalam bulan Ramadan hati-hati menjaga diri, jangan terlalu banyak berpandir. Makanya di dalam bulan puasa itu, dalam bulan Ramadan kita berdiam itu adalah tasbih, ujar. Nah, jadi jangan terlalu banyak kita di dalam bulan Ramadan itu banyak, yaitu berpandir. Kaina tagalincir pulang lidah, berdusta akhirnya. Hendak menghiasi kata-kata. Kadang-kadang kayak itu. Nah, hendak membagusi cara bahasa kita, membagusi ucapan itu. Akhirnya apa? Ada tabawa dusta. Ini bila kita berdusta adalah membatalkan pahala puasa. Yang kedua wal ghibah, yaitu membaca keaiban orang, menyebut keaiban-keaiban orang. Ujar kita menyambat keaiban-keaiban orang, menguyak, coba sekampungnya menguyak keaiban orang. Menguyak keaiban orang yaitu adalah termasuk juga itu menghilangkan pahala puasa kita. Makanya Nabi sudah mengatakan, kam min shaimin, ujar Nabi, laisa min siyamihi illa ju' wal atsu. Berapa banyak orang yang berpuasa ada didapatnya pahala puasanya, illal ju' wal atsu, hanya didapatnya yaitu lapar dan haus. Pahala kadada, maghfirah Allah kadada. Lapar lawan haus didapat oleh Nabi, oleh kita, yang dikatakan oleh Nabi. Jadi saya kira jangan mendapat lapar saja, jangan mendapat haus saja, yaitu pahala kita dapat dan puasa kita didapat pahalanya, dan maghfirah Allah yaitu kita dapatkan. Hendaklah kita jangan di dalam melaksanakan ibadah puasa yaitu adalah ghibah. Maka bila ghibah ini, bila tamahir sudah di luar puasa, tamahir di dalam puasa pengalih benar meninggalkan, singgah di warung di luar bulan Ramadan, membaca diurang si anu tuh ini, pindah pulang ke warung nang lain, membaca pulang kada puas, baca pulang nang lain pulang kasitnya, tapi tetap gibah dia menyambati diurang, pindah ke kios nang lain pulang, membaca diurang. Nah, ini kalau tamahir sudah di luar bulan Ramadan. Nah, jadi dalam bulan Ramadan stop juga gibah ini, jangan sampai ada gibah ini. Maka kadang-kadang kita nih menuju kebaikan tapi diisi dengan gibah. Napa ulun contohakan orang ziarah, baimat ziarah serumbuan beberapa buah motor.
Akhirnya di dalam motor pada jarah menuju nang sunat nih, mengerjakan nang sunat, tapi di dalam motor manguyai diurang taros sepanjang jalan orang aja disambati ngaran kamahiran di dalam motor tuh ada habis-habisnya menyambati diurang aja. Han ini karena sudah kamahiran, atau seperti nang orang nih kahulan nih bagus nih ke tempat nang haulan waliullah itu, yaitu seperti guru sekumpul, tapi berangkatnya harus hati-hati, jangan sampai serumpungan dalam motor, di motor membacai keaiban orang, seolah-olah inya tuh kadada berisi penyalah, kadada berisi keaiban orang aja disambati. Akhirnya apa? Nang ziarah tadi nilainya 0 pahalanya. Maka nang kaya itu bila melaksanakan gibah ini, napa? Nang kita sambat kejahatan orang nang kita sambat takanu di kita, dan kebaikan kita takanu di orang. Tatukar kejahatan orang takanu di kita, kebaikan kita kanu di orang. Makanya di akhirat nanti ada nang orang muflis ngarannya. Muflis tu je kita kadada biisi amal. Ayo jar mengadu lawan Allah Subhanahu wa taala, aku banyak mengisi ziarah ka Wali Songo, ka mana ka waliullah, ka sakumpul dan ka pelampaian dan sebagainya, ka wali-wali Allah, aku jarah. Tapi kenapa? Akan dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kamukanya nang dosa-dosa nang gibah itu. Nih hati-hati kan, amun inya anu kada katapalan gibah ini. Ibaratnya kita bertanding ziarah tadi atau ke orang haulan tadi, pahalanya ada, kemudian karena kita membaca di orang membaca keaiban orang, manapali nang pahala tadi, manapali keaiban itu ada mampu itu. Ini ada juga ulun mendengar di kampung ziarah ujar baiman ziarah, tapi ziarah tuh sampai keliling sampai tengah malam hanya datang ke rumah, mulai pagi sampai tengah malam hanya datang. Tapi napa? Berkisah ada salah satunya orang di nang samuter, banyak aja separuh aja nang kada sembahyang. Napa jago jarah tapi separuh kada sembahyang. Jadi maghrib kada sembahyang aja, isya kada sembahyang aja, zuhur kada sembahyang aja, asar kada sembahyang. Di mapa jang meninggalkan nang hendak mencari nang sunat, nang wajib tak tinggal. Kada katapalan dosa nang wajib satu waktu haja pun, kada katapalan nang sunat tadi menapali nang wajib itu. Nah ini makanya meninggalkan larangan itu tafakur kita, dipikirkan itu. Sekira-kira dapat pahala dan jangan sampai dapat dosa kita. Nah, bakuriak di luar liwat kira-kira jam sudah nih. Nah, banyak lagi nang hendak ulun sampaikan. Nah, masalah nang gibah ini. Jadi gibah ini yaitu sedikit lagi, yaitu gibah ini adalah karena napa besarnya dosa orang gibah itu, karena dua nang didapat melanggar itu, menyambat di orang itu merendahkan orang, kemudian inya merasa lebih hebat daripada orang, takabur kalau. Maka di dalam hadis ujar Nabi, wa man kana fi qalbihi miskala dzarratin minal kibir pada ingat la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi miskala dzarratin minal kibir. Ujar Nabi, kada masuk surga orang yang di dalam hatinya itu sebesar zarah. Ujar kita sebesar debu nang kada kawa dibagi itu nah, sebagai zarah di hatinya ada sifat kibir.
Sifat sombong itu ada, karena orang namanya berdiurang itu ada sifat sombong situ, karena lebih hebat inya. Makanya ulun ingat di Banjar Penataran dulu, orang dari Jakarta penatarannya ada ahli filsafat. Ujasidin bila menunjuk diurang tuh kada baik, atau menunjuk diurang itu ujasidin kada baik atau bungol ujasidin nyabet bungol, menunjuk diurang bungol tuh pasaurang nang bungol ujasidin. Napa hati-hati ujasidin tangannya menunjuk diurang 3 ujasidin nang ampah kasaurang. Bujur kan ini ahli filsafat pangomadakan ini bujur kan 3 kalau di akak di ITH lah menunjuk diurang medangan bungol 3 ampah kasaurang, kanu diurang 1 aja. Kira-kira bujur ya sakon itu. Ini ilmu filsafat pang nang kayak ini. Waktu ulun di Banjar, tapi pikir ulun itu udah bulik sampai ke rumah, ujar ulun ada dalilnya kah nang kayak ini nih, di dalam agama. Nah, tapi orang ahli filsafat pang nang kayak itu. Nah, kira-kira sudah terliwat nah daripada waktu nang ditentukan. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan nang ulun sampaikan ini dapat menggugah hati kita untuk bertafakur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan tafakur ini ibadah kita semakin lama semakin meningkat dan kita dimasukkannya ke dalam surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma a'udhana kama lam tanahu fardudhu ilaina inda ihtijina ilaih. Allahumma ftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Allahumma akhrujna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi wa ftah lana abwabal ilmi wa zainna bil akhlaqil hasanati wal hilmi birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah